Sekarang saya lanjutkan kembali menggali sejarah adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Bab kelima, pakaian Datuak dijadikan sebuah adat, yaitu kain cindai basahan baragi atau kain kaciak. Sehelai kain baragi coklat baatiak ayam. Panjangnyo labiah kurang 4 sampai dengan 5 heto labiah. Leba satu tapak tangan labiah. Dinamokan kain cindai basahan baragi. Atau di Kalarasan Koto Piliang dinamakan kain kaciak. Dibuatlah kato pusako adatnyo. Kain cindai basahan baragi kain basandang. Kain cindai basahan baragi kain bacukil. Panyeka paluah, pahapuih karingek nan dikoniang. Pambungkuih nan tingga bajopuk. Panyimpan paisok nan saholai. Panyimpan siriah nan sakapua. Babuhua mati, babuhua sintak. Dikobek orek jo kato pusako. Kato dahulu, kato batopeti. Kato kudian, kato bacari. Indak buliah indak manuruik adat. Tandonyo Tuhan basipaik kodim. Gunanya, kain cindai basahan baragi. Di lahia, pambungkuih paisok nan jo siriah, panyeka karingek nan jo paluah. Di batin, mamakai adek jo aturan, manuruik aluah jo patuik. Kemudian, kain cindai basahan baragi dijadikan sebuah adat sebagai perlengkapan pakaian Datuak. Letaknya disandang di bahu, disatukan dengan kain saruang baatiak ayam. Itulah kain cindai basahan baragi. Nanti akan dilanjutkan kembali dengan karih pusako adat. Terima kasih.